Abo thopla hwnna. Sibiri mera tongwi pula mera tongwi. Oro podor. Aina glass. Daini mung khe tamo kha? Dhirendra. Oh. Hinkhe nini dugan to chwng nukha oro bokhokjak kichik michik. Hinkhe buphuru wngkha, tamo wngkha, na sabo bai khlaijak kha kisa sai khna rwkhe. Mo dogan miya 5ta somoyo ani cheraino borok rogoi phaimani ani cherai manliya, hwnkhe no borok dogan bunani arombo khaikha. Sabo? Tapore o chuak nwngjakmang BJP khainai rok. Oh. Hwnkhe je tomo bang sur khe sukru mukru. Khorok bwswk tong saida man? Abo bwswk bango hwnkhe ang sai manliya. Ang bongno onek onek khaikha. Yakung phonto romno romkha, tobo tobo. Hwnkhe tamo wngkha? Hwnkhe abo pore borok mono sukru bai khe ako bai khe pai khe thanglaikha. Target sabo ta. Hwnkhe nini dogano bwswkni manwi rang tongmani? Rang bisna tolao 25,000 tongo. Abo bisna kun din sinda dara khainai da bai. Abo thangkha. Hwnkhe o je manwi ani 2 hoite 2.5 lakh taka manwi tongmani. Ajono lutpat wngwi thangkha. Hinkhe nwng sida sini borokno? Ang sini maya se joto cherong dagi mang. Tongo, somoi moto bo. O cherong bo nukya kisu boya. Ang bagwi sini khe manliya. O, nini naimung hinkhe tabuk tamo? Ani naimung bolte no, tabuk ang khotipuron nangnai mankhai ani khuk kaham kang tongmani datai chai tongmani ang tau maise mase ani obostha ang tau tong khainai. Nok khungsani kothor kwlai jotono chunang watwi bisi thui tongo taubo. Watwi thakbai thakbai silai khe se thujago. O kami hinkhe tamo wngkha kami ni mung? Kami khai Ramkrishna Binay Chomoni. O, hwnkhe oro to nukha chwng bera rok swbaijak. Tini nwng tangwi moro hai rok bera rok swbaijak tongo oro? Borok puila hwnkhe or nangwi no phaikha, hwnkhe uyango thangwi Rajesh Debbarma bai Kora wngkha Tonu Debbarma nok boro party office boro hinwi swngkha, o borok to Tonu bai. Sao phai? Abo hwnkha hwnkhe ang to bumung to maya, borokno agi rogo Tonu soni logi rogo nugo a chwla rokno. Hai phano borok khe borokno sini to tini siniya khe phaio, hwnkha hwnkhe ang ba sini to siniya phai, ang khe to o jaga ni kutulya. Kha borok tana bwrwino tam khai kwlangna ba, ang kutulya kiriya tong tongo hwnkhe. Olo khai ang wansa rok phai hwnkhe wansa rok to wngkha ano khitar phano rinai chini borok rok kunu khaiya phano ang yang tola thang paikha, tola thang paikha no Hwnkhe yong, ani yong chikon burano kaisa borok thangwi, bidesh thangwi, musuk khai tongmani phaidi nwng mana khai phaidi hinwi thangwi nahar phaikha bono. O bo mana khai phaina phaimani bisingo se bono taisa borokno wngkha buri ma haino kwlaikha ta bo mana khai rwna twi hai mankhe tei hino buri ba. Hwnkhe iko, bo mo burano siridi hinwi thop thop ri tongkha, hwnkhe ang sirikjak tini thangkha. Yong chikono se bui tongkha, phaibai gra di. Tamo masa phano nongkhor yani ang saichung oro kaisa sirik tong phaikha ani boundary hwnkhe thup chari thup. O wngkha o cheraini bumung to ang. Wansa rok puila swkang khe borok kunu bokhok rak ya phiya. Wansa phaiwi gari sakani phaiwi party office budruk badra ri paikha. Wansa phaikhe Debbarma rok thalaikha nangya. Ano borok kunu siya, wansa phaikhe sawas mankha ta tei hai wng thangkha hwnkhe no ang tola khar thangkha, tola khar thangkha hwnkhe yong chikon bujakha ang kasai phaikha, yong chikon bujakha joto nongkhor bai ta masa phano nongkhor ya. Ang saichung siring nongkhor jotono kirijak to tongbai bwle, jotono kirinai bwle, hotat se phaima ba. Borok khorok bwswk rok phaikha na, wansa bai Tiprasa phaio. Ang je chini Debbarma no khe bujinai mani 15 jona se kaglak aswk moton. Hwnkhe wansa rok Wansa rok hwnkhe gari thaisa phai paijak, tai himwi bo phai tong borok ulo, tai laijak bo tongo kwbangma bike bai cycle bai. Lai phai thango hwnkhe abo bo ang jotono sini tong rwbaikha morok o phai bai kha. Hwnkhe abo wansa rok phai phuru o wngkha bong sai yago latha tongo, da tongo, jotono tongo, hwnkhe ang kirwi kharkha yango. Hwnkhe wansa tongwi ang jodi Debbarma simi khe khar glak, ang wansa nugwi no kharo, ano Debbarma bwsa bwle hinwi borok khai phano kwlangnai, bisingtwi tep tep khaiwi hinwi ang tobo ayang no khar thangkha, to phano BJP ni wansa wngkorok ta, bini bumung tam se hinkha mo? Jibon ya, abo swkang phai lagao hinwi khitari ri phaio. O bo khitar, bo khitar mane borok rikha ta putru patra, hwnkha hwnkhe ani boundary hwnkha o kaisa borok sao. Riten da Kiripes da hinkha mo bo sao. Norok maaf khai khaidi, tobo nang boundary ni dabi khai chwng rimaya hin sao. Hwnkhe dabi khe ma rwna ang party khaima kwrwi, ani bwsai bo norok bo birud kono khaima kwrwi na ang norok party khai birud khaiya, tamo hwnkhe ekjon bidesh bo sai kwlango khwna salai no moni dabi hin sao bidesh khai hwnkhe bo, hwnkhe ang tokhon saka non dabi de bo naiya tini nan kam thik khe kwlang di hin saka jolwi. Borok tei maaf khai, maaf simi khai rwdi, kun ta nai di hin sao ano. Boundary simi da bokhok jakha na ke? Borok yango ago khamu chwngbo. Chwngbo toi bai kwnwi yango kiri lai no, mane toi bo, o, to nang mo bwtwi chaya, tei rok tang de hai tang de hinwi tak tonon bima toi bo tongo, bini bwsla tong le bo kiriwi ma phai bole, golo bano ta ago khudi, ta ago khudi, nang ka an boundary bokhok tong bang ta ma ko tonai ba, ang borok kunu dus khaima kwrwi, kunu kaima kwrwi. U para khamani Raju hwnkha hwnkhe o jaga o hwnkha, odoni cherai bokhogo hwnkha ayang go tai koyek jona borok tongo, ang ta aswk joto siniya, hwnkhe je para ni no khe ang sinimo, amo no je sai rimani. Hwnkhe ani tamo dus tongo borok ani boundary bokhogo, ang dus khaima tongo na ang kunu khaima tongo borok no. Party to janja hanjakma khai tongmano haya da? Khe dao nwng to oro kuno je party o, party office o je Rini dabi to borok ma rinai bile, ani bari bit tongmani. Police no ang abono police rokno miyan jano kha, ang khe case khainai, case ma khainai, ani case khai ang khe borok ta ano naiya, case khaima pore, case khai phojonto se borok naiya, ang khe tamo khainai ba, ang case ma khainai, borok no case, jesa khe phano case ma rinai. Romna nangnai, o romnani bagwi ma naio, kaisa borok no. Rom rina bagwi ma koboknai bono, rom rina se chesta ma khainai. Borok omo hai khaiya hwnkhe borok chwngno hopung sapung, chwng miya bo hor ekta jora thuya, nogo thangwi bisna habwi bang muktwrwi thaya, fan ni ma phondo fan bwtharwi khwnai ma tongo. Miya horo, horo bo Borok horo khai phano mano aswk chance hwnkhe ani, ang joto digino khwnai tongo, call khaio, phone khaio, khwnao, hwnkhe chini yang bo obo haino wng tongo, hwnkhe borok pal pal khe phai se rwthalai khaio, hwnkhe chini yango bo wngano toto bolongo habwi tongo, jatri potre hinwi khwna obono kiriwi chwng kebo muktwrwi thaya ma thuya chwng oro se hor aitwtwi wnglaijak, hwnkhe nogo thuna thango muktwrwi thaya fan bwthar bwtharwi ma thuo. Khwna khwnai ma naio ta. Wng yang ani chera khe fan ridi hwnkhe abo ang khe fan mari ale khwnana se hwnkhe fan ri kheno bairani kok khwnaya. Pura hopung aya san tini di borok kisa rokomani watwi phai phuru bwtwi khe muktwrwi thangkha rokomani ogolwi thang hopung ma sma thuli ang khe khwna chongwi. Suja se khaimiya. Suja khai khe khe ta. Omo yak ma yak na. Yang yak ma yak mo party kong ta. Kisai. Bolai na, kai to tabu. Tabu himda man himmaya na? Mano, himmaya. Ha. Kintu abo sahani mutiro ke, mutiro ke hintu tong pai ja. Ha. Hingke bunani target. Aisa, hingke ITF tini target borok bunani phaikha. Thanai je Bidhan Sabha o, je oro Pinaki Das je pass wngmani, bono ki chini mo yasi bai chwng ki bono vote ya je bo pass khe Pinaki. Oro je netagiri je khai tongnai je BJP rok. O je tak BJP maktham mabrwi tongnai mohai dengsa phungya borok to sakai sajak twi. Abo kok kotor sajak twi. Mo Pinakini area kwlai no? Mo Pinakini area. Pinaki Das chwng plus chini wng jaga bo kun phano nas nai pheliya. Hwnkhe bono chwng budi to bo oro pass khaikha na ble. Hwnkhe pass khaima yagulo bono tabuk bo tabuk chwngno se obijan wng jaga o. Ha? O obijan tangkha, obijan khaikhe borok tamo wng ro? IPFT o jaga o bisi bang hwnwi da borok mo tabuk jokhon te Lok Sabha pass wngkha hwnkhe no oro bo borok dokhol khaiwi chwng borok tabuk bukhuro sapra khai office toffice koto swbaiwi paikha hwnkhe le borokno chwngni control khai mano hwnwi se borok mo khaima kok kwlai ble. Hwnkhe tabuk oro Tiprasa rok simi da buphai na wansa rok bo phaio? Wansa rok khai ukulogo. Swkang khe Tiprasa rok khai sita swkango ta, borok Tiprasa rok khai swkango ta. Borokno phai bunai rok. Dok nono karwi tei bo tei bujaknai rok tei sab sabo totong. Bujaknai khe ang masa no yakungo. Oh. Ang bo borokno aswk buan hwnwi ang porikolpona khaiya. Ang bo bidesh sa, oroni bidesh sa o neta, bo neta khai tongo BJP ni. Bo phai, o kaka phai, phai khe mana khai khe na kisa phai ri hwnwi ang khai mana khai mana hwnwi khai tongma se. Bo mana khaima se, khaima se khe abo ano ang ulta tlang thang se ulta, ulta. Nono bunai rok sabo bo Tiprasa rok da bo na wansa? Tiprasa rok. Kunu threat ri nono siri sikiri de phai tongo, hai hai khainai abo hai rok sasa. Borok sasa. Sabaio. Tam rok sa borok. No de sepra kangnai. IPFT neta sabo. IPFT neta no tabuk oro bwthar klangnai. Surrender di. Surrender di. Hwnkhe ang sa ati yakho takhuk rok. Chwng o jaga o phung hai khe se nuklaina nang tongo. Na party to jani jani je hamjakma khai mano. Abo khai right tongo. Abo kemno kebo kemmi. Chwng je chwng gonotontro ain je hamjakmano chwng abo khai mano. Hai, ati yakho chwng phung hai khe se nuklaina tongo. Kintu apni tang di. Tongre, tongre jani. Mate ano romwi tlang sopre boi. Borok mani. Thop te thop mani ya. Boi khipka. Hwnkhe ang tai tahani ang kudur se maliya, khoroknwi, cherai rok bo tao bwswk boyos rok bwswk rok no, borok 20 rok kaka kha na, teibo cherai rok. Aborok de, abo se ro 18, 16 rok. Hwnkhe je swkango je tongnai rok khai, borok khai 25, 26, 27 bosor rok. Side sini nwng? Sini o. Mung da man? Mung khai aje ana jat bunai rok bumung khai ang maya. Hwnkhe aswk odoni cherno aswk bumung maya bwla. Sabla aswk no ba ini ai thangrai. Hwnkhe dabo nwng tam nai, dabo nwng ki FIR khainai thano na tam nwng tam Bongno FIR khai mankhe ba ani sai sob theke kaham. Karon borok tini imoti yang le, borok to juddar horban phai khebinai. Wasani kobai wasani tubui phainai gundami. Wansa twi phaikhe, wansa phai chwng phai thangnai Bangalore so sai khe system khe bor phai khe phuru. Daro khe phai tan khibai phuru. Chwng tan phai mam, tan phai mam le boro wansa tubo. Hwnkhe boro sidin che MLA bill pass khai judi tabuk khai khi phuru. Ha? Tabuk eko Narendra Modi khai khi phuru. Aphuru tak bi Tiprasa BJP ni khai tongnai rok. O odon ni dise ro, oro phai bu phainai rok. Bo khe bo ha saka tongnai hino. Bo ha saka tongnai aphuru. Bo ki mo Tripura rajyo ni, bo Tripura rajyo ni, bo ki aibar sita wansa dang thangmana na, wansa no Tiprasa, Tiprasa no harek kang thangna bo. O plan khai khai da. Bo jaga tongnai. Sai sai sung ki sob somoi hi manglak. Abo kok no. Gobindo Jamatia, Teliamura Division Youth IPFT ni President. Mo thaini bumung? Mo thaini bumung khe Gilatoli, Purbo Gilatoli Regional Committee IPFT ni o area. Hwnkhe oro chwng to nukha je party office mo hai bokhok laimani miya nungo na. Hwnkhe borok tangwi mo hai khe bokhok phaikha, sobai phaikha. Bono chwng miya jokhon te 23 tarik chwng SDM county no chwng jokhon te thangmani pore jotto jani ja nok thanglaikha, hwnkhe thangmani yagulo tini o Gelatoli ni borok rok bo haino county no thangjak, hwnkhe county no thangjak hwnkhe no borok sopai sraya khlai khe no o elkani koyekjon je samung sitra tangnai BJP ni oino dophani borok no tobogwi tini oro borok ni local ni borok netritwe je roi tongnai IPFT ni, tini borok kwrwi sani phaiwi tini chini part office je tinta swbai rokha. Tei samung tang chanai borok ni nok rok tei jara bura buri abo hai rok no bo butok khai kwlang thangkha hwnwi chwng khna kha miyago. Hinkhe dogan rok swbaijak kha. Dogan swbaijakmani yagulo je dogan ni prai 25,000 hai rang cash abo borok loot khai twlangkha tei prai 1.5 lakh ni mal abo pura tos mos khlaiwi nosto khai rwbaikha borok. Mohai. Hingke chwng to saimano dabo mo hai je wngmani chaya hai diba? Da democracy to dabo chwng janani hamjakmani hai diba? Chwng nugo phatar ha rogo. Dabo janani party khai tongo. Kunu bokhok laimani, bulaimani abo hai kunu kok rok chwng khanaya. Hwnkhe mo hai bokhok laimano tam hinwi sanai rok. Bono tabuk chini IPFT rokni naharmung chwng to party no simi torjakya. Twma CPM, twma Congress, twma BJP. Chini IPFT rok jokhon te chini bukung bara CPM phano attack khaijakha, ba Congress phano attack khaijakha, kintu chini IPFT rok bono sring sring nai tongya. Jodi si o attack khaimano jodi si mwthakya hwnkhe, chwng abo andolon khaiwi thangnai, ba chwng action nanai. Tini je miyago je o gotna khainai rokno chwng 16 jon moto chwng FIR khaikha thanago, chwng thanago bo thangwi kok sakha je 12 ghonta ni bisingo jodi action naiya hinkhe abono chwng youth IPFT rok chwng sring sring tongwi abo andolon wngkhanai, chwng chobago wngkhanai, abo hai khe chwng prostut najak tabuk chwng. Tising nwng action ni samani actually norok ki andolon khainai a kokno sanai? Andolon khainai. Hwnkhe dabu norok, dabu nongni Tini oro chini Tiprasa Hamkrai tei Bolong Bedekni Montri chini Sir Mebar Kumar Jamatia tei chini Central Committee IPFT ni SGS ba ST Corporation ni Chairman chini Sir Mongol Debbarma tini borok guriwi nai thang phaikha. Oro jaga borok sai thangkha abo Central Committee abo IPFT rok abo salainai, hinkhe already BJP ni jara minister tongnai ba Chief Minister aborok bai borok kok salaiwi abono chwng nainaini hwnwi borok tini kok rwi thango. Hinkhe jara dos khainai aborokno chwng bahai khaiman abo borok nainai hwnwi borok sawi thango. মিয়া 23 তারিখ যখন কাউন্টিং শেষ wngmani pore, chini o Uttor Bilatolini chini koyekjon counting agent thangjak, tei oro netritwo bo oro thangjak. O sujug manwi o elakani jara BJP ni gunda bahini, o Koilampurni phatarni je phai tongnai wanjwirokno tubui emon ekta poristiti tisaka. O elakani somosto tinta party office, IPFT ni party office, tai sadharanto dugan di chanai, boni dugan pat lut pat khlaimani pore pura somosto bini dugano mungsa kwrwikha. Somosto jinis lut pat khlaimani pore bai khiklaiwi ses khai o nokni borokno bunani tongnani khai sikri sokor khaimani pore chwng nukha o nokni borok kebo tongrakliya, kharwi ma thangbaikha. Oboni logino pura somosto duganni cash ni rang 25,000 taka, tai je duganni jinis prai 1.5 lakh moton nosto khai kwlangkha, borok lut khai kwlang thangkha. Tai oboni bagwino oroni sadharanto tang chanai borok bono bui togwi tabuk nogo khiklai kwlangjak, bini yakung belai khe robomjak tabuk, bini X-ray khainani phano bini rang puisa kwrwi ei obostao. Haiphano chwng IPFT tam khaiman nainai. Chwng omono sao oroni elakani jara BJP phano khai tongdi, Congress phano khai tongdi, nangkhe chini borok bai chini dophai dopha chwng kok salainai. Tamo khaiman o jagao phatani wanjwirokno tubui oro akromon khaimani omo belai chaya. Chwng omo hairokno chwng bwskango chwng andolon khainai. Oboni protibad chwng naharnani khainai, karon tinibo chwng prai 16 jonni Bikash Debbarma nini netritwe kwbangma tongo 16 jona, bongni netritwe chwng chini thanao thangwi FIR khaikha. O FIR no jodi 12 ghonta ni bagwi arrest khaiya khai, chwng o Uttor Gilatoli o chwng tamo khaiman nainai. Oboni bagwi oroni ang sana muchungo sorkar phaio thango, oboni bisingtwio jodi Tiprasa Tiprasa mo hai khaikha hwnkhe chwng naituknai, bo borok mo hai dusi borok khai tong, chwng bwskango oboni bagwi andolon kotor nongkhornai, obono jodi action khlaiya hwnkhe thana sono chwng sai kai phaikha, 12 ghontani bising arrest khaina nangthok, khaiya hwnkhe chwng omono chwng andolon kotor khlai chwng bwskango thangnai. Oboni sao jotto chwng o jagao chwng o elakaro chwng jotono thanchang laijak, aro kunu chwng political hisabe chwng kok sana naiya. O jaga Congress, CPM, onyono party chwng thansa khai tabuk oro achuk laijak. Chwng bwskango nangkha hwnkhe chwng tamo khaiman, o jaga chwng kok chablai tongo. Oboni bagwi tini chwng borok kuthumlai apni song nuk phaikhe na o jagao chini belai khe chini bwrwi chwrai hoite tak kiri korok khai nok hugo thurakya. Miya gothokmani pore horo phononto borok gari bai bike bai khe horo guri lai tongo. Obono jate oro prosason naina nangthok, jodi naiya hwnkhe chwng oboni palta jobab rinai chwng bwskango. Hingke je dugan le khung bwswk bokhokjakha? Dugan motamuti duita bokhokjakha. Sobche khoti wngkha hwnkhe oro dugan kaisa tongo, Dipulni dugan, tei kaisa tongo Torun Debbarmani dugan, omo bo ses khe kwlangkha, o jaga duita dugan khoti khaikha, party office tinta.